Buenas tardes, mi gente de Facebook. Vengo con ustedes con una película que está haciendo un revuelo internacional. Ya era hora de que se tomaran pasos para resolver esta situación. Esta película se llama The Sound of Freedom o El Sonido de la Libertad. Um, y es una película que brega con... primero que nada, es una historia real y lucha contra el tráfico de niños de un agente federal que se llama el señor Tim Ballard o Tim Ballard. Este, el mismo que es el protagonista apoyó la distribución de la película. El día de su estreno, The Sound of Freedom recaudó más de 14 millones de dólares. Ha sido promocionada por muchas celebridades. Y The Sound of Freedom es una película que se basa primero, el escritor de la película se llama Jim Caviezel y se basan en las experiencias de un agente nacional de los Estados Unidos que bregaba con el narcotráfico. Y mientras estaban bregando con el narcotráfico, descubrieron algo que ya existía, pero este hombre se metió a fondo a hacer la investigación de la película. Les voy a poner aquí el trailer de la película mientras les voy explicando y voy a detenerlo para darle un poco de informe porque esta película me tocó bien profundamente. Se desarrolla... Jim Caviezel fue el caballero que escribió la película La Pasión de Cristo. Empieza con un hombre llevando a sus hijos a un casting de película. Ese niño es el intérprete de la película, uno de ellos. Y esa chica ahí, esto es una parte que yo quiero recalcarle a muchos padres y tengo familiares que tenemos niñas en el modelaje y hay que tener mucho cuidado con estas personas que se presentan al frente tuyo diciendo que son scouts. Ay, tu niña es tan preciosa y tan bello, yo creo que lo podemos hacer rico. No, investiguen antes de soltarle sus hijos a nadie. Este señor ignorantemente naive, no ignorante de estúpido, no, sin saber lo que iba a pasar, le lleva a sus niños a una agencia de talento y nunca los volvió a ver. So, continuemos. Este es el soundtrack de la película. El es Tim Ballard, el agente del gobierno, esa es su esposa. Tim Ballard era un agente especial de la Oficina de Investigaciones de Seguridad Nacional, la HSI por sus siglas en inglés, la cual forma parte del Servicio de Control de Inmigración y Aduanas. So, en el momento en el que estaba haciendo esta investigación, él es una persona real. En el momento en que, antes de formar parte de la HSI, trabajó para la CIA durante un año. Y como se muestra en la película, pasó mucho tiempo lidiando con sospechosos de consumir material de explotación infantil como contenido pornográfico. So, este tipo de investigación comenzó a desarrollarse porque hay unos tipos de seres humanos que no hay un tipo de seres humanos que se disfrutan la pornografía de niños y por medio de una investigación hacia una de las personas que él estaba targeting o él estaba acechando que participan en la pornografía de niños, descubren que era más que... Ustedes saben cuando uno va a abrir una lata que hace el primer sonido, ¡pum! Así pasó. Cuando levantaron la lata, la lata, cuando lo que salió de allá adentro
fue un reguero del cara. Y es una película real. Así los transportan fuera de sus países. Esa es Colombia, Cartagena. Los Aires. Durante el desarrollo de la película, el Tim o Timoteo, como él se hace conocer ante los niños, él era americano pero hablaba español y um, esto es algo bien serio. Porque diariamente de mi casa acaban de salir dos agentes que vinieron a explicarme el movimiento nacional que se está haciendo por medio de la película The Sound of Freedom. A mi casa me trajeron dos agentes que se sentaron aquí, les hice una entrevista. Me trajeron este kit. En este kit, que es uno parecido como los que se hacían antes, muchos años atrás. Cuando ocurrió lo de Amber, la alerta Amber que ocurrió cuando el robo de la niña, comenzaron a destaparse muchos más casos de robos de niños, secuestros. Yo quiero aclararle a todo el mundo que vea esta película y que entiendan que estos son datos que son escritos verídicos y confirmados. El trasiego de niños. Los niños que son robados se venden a otras personas y en otros países, Nepal, China, la India, Australia, pero los Estados Unidos es el mayor comprador de niños en todo el planeta. De todos los niños perdidos, que se han perdido y que alguien quiere yo no sé, les voy a explicar después el propósito. Pero la mayoría de los compradores son estadounidenses. Yo sé que este video a mí me lo van a bloquear como bloquearon a todos los videos que están saliendo en YouTube, pero yo tengo mis mañas. A estos niños los secuestran, se los llevan para otros países, los utilizan desde las edades de 5 a 10 años. Cuando cumplen su mayoría de edad para ellos, a los 10 años, pues los convierten en donadores de órganos. Por eso mismo mandé a buscar estos kits y dos agentes que se sentarán aquí a explicarme cuál es la importancia de este kit. Ok, mi gente, en este kit, esta parte de aquí, tú puedes poner un pedazo del pelo de tu hijo y recuerden que no es un pelo cortado, tiene que ser del folículo al lado del cuero cabelludo porque mantiene el ADN por 20 años. No, mantiene el ADN más puro de la persona. Entonces, también le puedes cortar las uñas. Cortarle un par de uñas, la pegan aquí también, porque las uñas tienen ADN por 20 años, mantienen el ADN por 20 años. Eso sí, tú puedes saber todo por medio de las uñas, el pelo, la saliva. Entonces, aquí está para hacerle las huellas digitales. Y no es como hacen en la policía que te ponen el dedo, te lo viran así. No, usted coge el dedito del niño y lo pone en cada uno, tú sabes, según la mano, te muestra. ¿Ok? Aparte de esto, en la parte de abajo te dice a quién le pertenece este kit. Después que ustedes hacen eso, entran en la web, tienen que bajar una aplicación que es esta. La aplicación se llama Safe. Ok, la aplicación se llama Child Safe Kit. Estoy tratando de abrirla, pero parece que al tú abrirla, dice el QR code no está completamente activado como quiera. Ustedes bajan la aplicación y en esa aplicación pueden subir también una foto de pequeño
una foto actual del niño y suben esta información. Esto se le toma foto y está en tu teléfono, lo mantienes en tu casa con tus papeles privados. En el caso que Dios no lo permita, porque 1 de cada 5 niños, eso es un montón, 1 de cada 5 niños desaparecen. Entonces, como les estaba diciendo, de entre los 5 a los 10 años, esos niños son utilizados de 5 a 10 veces diarias para propósitos sexuales. Y después de que ellos alcanzan la mayoría de edad, según lo piensan estos pedófilos, los convierten en donadores de órganos. Y es una cosa bien triste. Give me strength. Give me strength. My love, fighting to find you. Este hombre fue hasta Honduras, México, Colombia, buscando a esos niños. To find my way through the night, find your peace of mind. I won't leave you behind. Si alguno de ustedes está interesado en ver esta película de gratis, comuníquense o busquen en Google Sound of Freedom, la película, y los va a llevar directamente a un site donde puedes pedir tus tickets gratis. Personas como yo compramos un ticket, compramos 2 tickets, yo usé un ticket y el otro lo doné para que se siga pasando la voz y se haga algo sobre estos casos que son tan tristes. Muchos hemos perdido hijos, muchos no sabemos dónde están, muchos desaparecieron y si todos ponemos un poquito de nuestra parte, pues creo que podemos lograr mejores resultados. Muévanse, mi gente, a solicitar estos Child Safety Kits. Yo tengo 3, porque hay 3 niñitos muy especiales en mi vida, en los que yo le voy a dar esto a sus mamitas para que sus mamitas los pongan en esto y tengamos toda su información, porque uno nunca sabe. Pero hagan su trabajo también. Y aunque es una noticia triste, es una cosa verdadera, puede ser verificada y yo verdaderamente lo recomiendo. ¿Ok? Ay, que pasen un bonito sábado, mi gente. Vamos para la piscina. Chao, besos.